Joto naio thansa, thansa bahai khe wngnai thansa swngmung tisa laio, joto naio thansa. Wansukmungo juda, ideology o juda. Wansukmungo juda wngtwi lama himmani yapribo juda. Baksa ba thwngrwngni pali juda. Obo hai juda juda wnglai tongthani o Tiprasa dopha bwswk jora tei thansa wngno swngmung tisa laijak, swngmung achaijak. Delhi obhijan thangwi kiphilwi paikha Tipraland tei Greater Tipraland ni sanmungo Delhi Jantar Mantar ha kwlwi rwkha. Tipra Motha bai IPFT thansa khwlaiwi khorang tisa laikha Tipraland tei Greater Tipraland. Kwrwngsa nokhwlao kaisa hayao achukjak nugwi dophani lukurok hwnlaikha, "Oh, tabole wngsinai thansa." Obo hai salai nuklai tonglaimani bisingtwi bwrwi bodolrokni bo kaisano muchungma. Bwrwi bodolni wngwi phan kwrak tei samung khlai tongnai, dophani bagwi kok sai tongnai, dophani bagwi samung tangwi tongnai TPF ni kasko Patal Kanya Jamatia no thansao mana muchungjago. Bini phan bai Tiprasa dophano mwthangna muchungjago, Bubagra bai thansa khlaiwi samung tangna muchungjago, haini bagwino kobok kobok laikha. Phaidi haikhe khwnai nailaiano bwrwirok tamo kok kwcharkha TPF ni kasko Patal Kanya Jamatia no. Tei kaisa bodol je Tiprasano hamkrai khlaina bagwi je phatar hasni illegal immigrant hai khe Bangladesh no rwkhlai tongo. Je borom gwnangjwk chini TPF ni Patal Kanya madam. Hwnkhe nwng khoroksa bwrwi hwnkhe bono bobo hai kok kwcharna muchung. Belai kheno hambai, chini bukhuk Patal Kanya no bo ang belai kheno borom rwo tei borom khlaio. Bini a samung no ang chaya hwmaya. Bobo haino o jagao chwng bai baksa Bubagrani ringma khorango jodi bo phaikha khe chini samung teibo dakti dakti no success wngani hwnwi khasongo. Chini Patal Kanya bukhukno ang belai kheno hambai tei borom khlaio. Nwng bo haino Bubagrani mwktwi, nwng salsa Bubagra baino nwng choba khlai laijak. Chwng nono bujoknani bagwi thangmani ya. Patal Kanya, chwng tini o jagao je Delhi o obhijan thang tongma jagao nwng bo dakti dakti no yapri sewi kwtal khlai wansukmung khlaikha hwnkhe teibo dakti hamkuknai tei chobao nwng chini bukhuk wngwi kwplai wngwi nwng teibo bachai manai tai nini logi bo chwng tongnai, chwng nono tabukbo chwng jora kaham rwi tongo, nwng dakti phaiwi chwng bai jogdan khlaikha hwnkhe teibo samung kotor khe chwng chobao nokhorwi manai hwnwi kha khlaio. Hambai. Jotoni bwkhao no kaisano swngmung, Tipra Motha bai IPFT thansa da wngno, thansa lama twi de himnaino? O swngmungno Delhi obhijano phunugwi rwkha thansani lama him tonglaimani. O thansani lamao TPF no bo da thansao wngphaino? Omo hai swngmung tisa laiwi mokol lok tonglaimani jorao. Obo hai jorao se Tipraland tei Greater Tipraland no twi TPF ni kasko Patal Kanya Jamatia tamo sakha kisa khwnai naidi. Srai srai khlaiwi chwng sana khlaigo. O Tripura hao jeswk joratwi chwng tini joratwi, tini joratwi political je oro exercise wngwi tongmani, ha tei dophani bagwi bokhorok tisagwi soi kokno saraknai political issue kwrwi kha. Aboni bagwino 70 years romwibo chini Tripura hani soi soi je oroni problem, je Tripura hani major problem, Tiprasani major problem no political issue o tubunai kwrwi kha. Obo haini bagwino Tiprasani issue ba Tiprasani problem tini joratwi solution wngmani bo kwrwi kha. Jotono surrender khlaikha, jotono compromise khaikha, political compromise, political surrender, Tiprasani issue kaisa phano existent tei nijeni survival tei history bai je gwdalwi je chwng tisai twlangani tongmani abono chwng tisamani nukliya. Aboni bagwino TPF political platform ma swnakha. TPF legally, politically and socially bebak side digi challenge khainani bagwino TPF political field o bo ma phaikha. TPF agi legal challenge simi khai. Thangnai ADC election o chwng vote o participate khaikha, kintu TPF ni wngwi khaiya, independent wngwi TPF ni borok rok khaikha, kintu TPF no chwng political party hwnwi declare khaiya. Tabok khe TPF no bwskangni any election o TPF ni bumung bai no participate khaijaknai. Aboni bagwino chwng tini politically challenge khainani nangmani o Tripura hao NRC no twiwi kuno political issue kebo tobonai kwrwi kha. Bangladeshi oro problem wngwi tongmani bono twi khe political issue tobonai kwrwi kha. Chwng nukha political issue o agenda kaisa wngwi thangkha je Tiprasani political issue wngkha compromising tei surrendering Tipraland tei Greater Tipraland. Aro se thang paisidi. Raja proja jotono surrender khaikha. Phiyaba tabuk bo soinik tongkho, fighter tongkho, leader tongkho, fighter and leader TPF surrender khaiya kho. Aboni bagwino political issue o Illegal immigrants ni je issue, agenda, abono twi Supreme Court o chwng challenge khai tongo. Chini main problem Bangladeshi si. Hingke chini main problem Bangladeshi no twi o Tripura hago political agenda, tumung chwng political voice raise khaimaya khe political agenda tongmaya kha, aboni political o sabo samung khainai. Chwng nukha, kwbangma borokno chwng rohorkha, chubakha, kintu main je problem, Tiprasani problem tamo, illegal intruders phaiyo oroni occupied khai phaimani ha tei chini political power. Kintu abono twi kebo challenge khainai kwrwi kha. Hingke je borok tinibo surrender khaiya kho, tinibo compromising khaiya kho, je borokni bwkhao tabuk aspiration tongkho Tripura ha chini ha, chini hano chini chwng surrender khaiya, yakarya hwnai, borok borok thangnai. Borokni bagwi political field borok. Aboni bagwi tabukbo o hano tei o dophano surrender khaiya tongkho kisa swk. Obo hairok kokno khwnawi bang gundri haikhe kok phirok laikha Tipra Mothani adongrok. Tipra Mothani MDC Goresh Debbarma samani koktwi nugwi mankha. PK Jamatia rangni dandao tongo, rang koltwi kolo, bono buise yasi kolwi tongo, buini kok bai se obo hai khlai tongo. Sabo control khlai tong PK Jamatia no? Saboni kok bai hai kok sawi tong TPF ni Kasku Patal Kanya Jamatia, sina muchungjago dophani lukurok. Phaidi haikhe khwnanai liyano Tipra Mothani adongrok tamo khe kok phirokha? Patal Kanya chini borom gwnang Patal Kanya bo tinini simino chwng bini life bo nukha je kaisa bo rajnitik songothon hwnwi tisakani khna. Phiyaba ang tini obono sana muchung Patal Kanya no bohut bar chwng naijak, Patal Kanya no chwng NGO hwnwi se bono chwng aswk jotoi riman, phiyaba rajniti o jodi nwng obai phaikha hwnkhe nwng agino sajak, nwng o jaga vote boycott khaijak, vote bachaya hwnwi sajak, phiyaba obo hai khe rajnitik challenge o chwng tiyar ma tongnai, rajnitik challenge o chwng tinini simi tinini Delhi ni movement ni chwng sotor khai rwio, rajnitik channel o totally chwng Patal Kanya no tai kunu dino chwng feel khlainani rwya, chwng omo hai tukra tukra wngnani bagwi rajnitik chikon chikon songothon no chwng tai tisa rwya, obo jotto Tiprabasi alert tongnai, jotto Tiprabasi abo khanangwi chwng samung khainai, chwng thansa wngma jagao kebo phano sopurna ta pahaidi, bubagrano duka tardi, bahut kisu nukha chwng election ni jorao ang nije aphuru IPFT ni kwtal thangwi Tipra Motha o thangwi nugo, Rajbari o nugo, aphuru no bo bubagrano duka rwmani chwng nugo, bubagra bono bwswk request khaimani nukha, phiyaba jodi rajnitiko jodi omo hai jodi phaikha hwnkhe tinino chwng tiyar tongnai, rajnitik open challenge chwng thanglainai, field moidano ongkhordi, rajnitiko ongkhordi, chwng jodi abo hai khe chwng bubagrani tei bubagrani Greater Tipraland sanmani jagao chwng aro tai unsoloi tongya, thansa wngmani jorao kebo phano jodi o jagao divide khainani chesta khe abo kebo no phano chwng excuse khaiglak, aboni bagwi chwng tiyar tongnai. Hambai. Tei khe sir swngmung, je Patal Kanya madam je TPF ni ojamajwk bo press meet ni bising saka bini political party hinwi. Aboni loge loge bo saka je IPFT bai je Tipra Motha thansa khai je single point demand only Greater Tipraland simi no twiyo. Phiyaba bubagra NRC je Bangladesh no rwkhlainani bagwi je case khlaimani abo khe tisaya hinwi samani. Abono le nwng bobo hai khe uansuk bini kok phirok rwna muchungnai? Obo to Patal Kanya no tang sana muchungmani. Patal Kanya obo asole bini brain ya. Bono buisi saro. Obo kunu kaisa kubun rajniti ni chokranto se bo kwlaijago. Karti, mane Patal Kanya no buisi saro oro. Na hole CPM ni yak tongnai, na hole BJP ni yak tongnai. Obo bini kunu din bini chinta dharana phaijima obo buisi saro. Ekmatro bini target vote gana rang naharwi bo nije o kunu jaga o bo o dophano phalai rinani. Chwng nukha le, ang nokno o media ni bising tini bo sai tongo. Vote o tam khaikhe ADC vote o chwngno, chwng je somoi bacha phuru bwswk dukha rwkha, obo haino bo sudu rang ni khelai sindi. Patal Kanya ni rajniti dophani kok habai nokhabai thutai phano sadi, rajniti go bo kunu dino mature bo sudu rang ni dan rai simi tongo. Oboni bagwino chwng Tiprasa rok abono alert tongthai, bo kunu dino rajniti khlai bini je naimani twi kunu dino chwng tai Tiprasa rok mwthangjakya. Bo tamo sakha ba chwng nakhe kiriwi ha bagwi rwna naio. Tar mane chwng Greater Tipraland bokha all Tripura sano Patal Kanya ni ha bai nokha bai thutai achaiwi bongso boli khoi wngwi thang phano wanjwi borokno rwkhlai rohor manglak. Khoroksa wanjwino chwng o Tiprasani, Tripura ni chwng wanjwino nwng thangsa kiphilwi rohorna moto chini Tiprasani khomta kwrwi kha. Oboni bagwi ang sana naio, chwng kubui kubuino chwng kiriwi ya, chwng buini borok dokhol khaikha, chwng ekmatro chini alada khlaiwi chwng obono naiya hwnkhe chini permanent solution chwng tai maya, buini odino tongwi chwng hai khe sar chukjagwi tongnai. Abo to ang to tai tam sasina, ang to onek kok saka. Abo bini bepar, bo sudu bo dan nai tongno na ang sai nangkha, o dan na simi election phaikha bo dan na simi bini tai kunu kwrwi. Rajniti khlaio, rangni dan rao thango, Je jaga rwo ayang no support khaio. Tai kunu mungsa kwrwi. Mokol khuya hwnkhe bo aro tongya. Bo rangno nabai paio, nabai paikhe bo mokol khuya. Mokol khuyani pore hwnkhe bo oino danda thangwi paio. Abo chwng bastob nugwi tongo. Jara je Patal Kanya no bisas khai tongnai rokno Tripura ni Tiprasa rok jotto rokno ang bukung bara rok obono sana muchungo. Patal Kanya ni tongmung no bastob de haino bini kok bai ta hamjak di. Kaj tamo bini tamo samung abo nai di. Je kok sao o kaj to tong bini samungo to tong kwrwi ekmatro rang mankha khe jottono pairi rwo. Abo chwng tini salsa no kuya, tini bo ang tini challenge khai sanai, tini je o kok sai tongmani recording khai narwk di, bwskangni nirbachono bo dan nai thang, abo norok challenge khai di. Bwskang nirbachon se, oboni tini je kok ni uttor, bwskang nirbachon abo se answer khainai. Hambai. Sana muchungo tini Patalni statement je rwmani. O jaga go bo sao Delhi thangwi hai khe maya, khe constitution bisingtwi mannai. Hwnkhe ang o jaga o borokno sana muchungo, constitution chwngno sanani odhikar rwo. Kintu bahai khe mannai o process, obo hai khe nwng jodi andolon ni bisingtwi jodi nai maya hwnkhe kuno din maya. Obo srai srai no chwng sai mano. Aboni bagwi bini statement bo chwng kaisa nukha, mani bo samani ya bini party ni borok bo saka je Patal Koina no, tamni hinai Supreme Court ni order bai Chief Minister chanai, bibhinno kok samani bo chwng nugwi mano. Kintu actually Supreme Court ni order bai chwng ani, chini jibono kuno din pho chwng nugwi bo maya kho, bahai khe jani Supreme Court ni order bai Chief Minister rok mannai hini bo sai tongo, abo chwng sai maya. Hwnkhe Greater Tipraland mannani ektai lama abo wngkha chwng jodi thansa khlaiwi, chwng jodi chini khorangno kotor khlai, chwng jodi ha kotoro chwng jodi sogwi rwma kha hwnkhe bill pass wngmani bisingtwi se abo mano hwnwi chwng sai mano. Obo bo constitution ni bisingtwi no mannai. Obo norok bo sai mano, joto bo sai mano. Borokno jodi clarification rwi maya hwnkhe kok ta sathwng obo se ang naio. Clarification rwdi, bahai khe mannai. Tini o bo sao NRC ni case ba CAA ni case. Hwnkhe chini bubagra to already CAA pho hindi, NRC pho hindi bo case rwjak ebong case no thwngwi tongo. Aboni bagwi no doubt bubagra o kokno saya phano Supreme Court o obo je case rwmani obo to cholinai bwle. Chwng naio chini o hago Tiprasa rokni thangnani bagwi lama kaisa obo wngkha Greater Tipraland. Ba chwng tini o chwng jodi chini ha chwng jodi kwmai thangkha hwnkhe chini borok dopha kwmai thangnai. Aboni bagwi chini borok dophano ang sana muchungo, chwng tabukbo sai tongo chwng political thwngnani phaiya. Bo tini political tini gusna rwo, norokbo nukha na. Ang sana muchungo, bonobo sana muchungo, chwng tabuk political thwngnani jora ya. Nwng political party ta khlai di. Chwng phaidi thansa lama thangnai, solution ni lama thangnai. Chini borok dopha jodi thansa wngwi chwng jodi chini manthaino chwng jodi sanlaikha hwnkhe oboisoi chwng Greater Tipraland no mannai ang kha khlaio. Aboni bagwi ang sana muchungo chini Tripura basi no hindi, chini borok bukung bara no hindi, o kokno sana muchungo je Greater Tipraland nana hwnkhe chwng thansani lama ma tongnai, obo manna hwnkhe bubagrani bisingtwi mannai. Karon chwng nugwi mankha Delhi ha kotor thangwi tini Aam Aadmi Party hindi bibhinno party ni je MP tongnai borok support khlai paikha. Abo kaisa historical wngwi mano. Aboni bagwi teisa ang sana muchungo chini Tripura hani MP je tongnai, chini Reboti, chini Reboti bo jodi phai oro manjak kha khe teibo bwkha chini tongthok kamo. Kintu bo phai maya phano ang kha khlaio, bobo oro tongwi phano bobo support khlainai, hoito ba political ni karon bo sai maya. Future o bobo sanai hwnwi ang kha khlaio, bobo sathwng je Tripura bwsani thangnani bagwi Greater Tipraland nango, chini ha nango, chini dopha nango, chini thansa nango. Obo jodi chini sara Tripura basi jodi wansugwi mankha khe chwng mannai. Bubagra aboni bagwino sao one last fight chwng nainai. O one last fight wngkha 2023 ni swkango no chwng thansa wngwi one last fight khlaiwi chwng Greater Tipraland mannai. Chini map chwng rwna nangya. Je jago chini Tiprasa tongnai, obono map. Suja kok, je jago chini Tiprasa bukung bara tongnai, kaisa nuk phano wngthung, o jaga wngkha Greater Tipraland sugwino sugwino, obono map chini, obo se ang sana muchungo. Ani swngmung tongnai, je tabuk kok kasawi tongo, TPF ni ojamajwk Patal Koina je madam, bo bwskangni 2023 election o naharwi si, CPM ni dalali khai si bo Chief Minister chana bagwi si tabuk thansa ni mari nugwi bo kebengwi tongo hwnwi samani. O kok le bwswk jora twi kubui wngnai? Sana muchungo, bahai khe Chief Minister chanai abo ang saimaya bini bepar abo. Karon bo waisa khe bini party ni borok no sai tongkha Supreme Court ni bisingtwi no oko Chief Minister chanai hini video bo tongo chini yago. Hwnkhe Obo kaisa ta hinai tatal kok no sai mano. Karon omo hai khe kuno din wngwi bo maya. Abo bini bwtwi ideology ba bini bwtwi uansukmung obo ang sai maya. Jodi Chief Minister chana hwnkhe chwng le Chief Minister ni bagwi ya, chini bubagra le Chief Minister no se yakarwi joto kisu se yakarna muchungjago. Tamoni bagwi joto kisu sacrifice khlai borok dophano mwthangnani bagwi. Chwng o jaga go norok bo nugwi mankha na ADC ni bo Chief Minister bo wngwi mankhamu, CEM phano wngwi mankhamu, bo wngya. Tamoni bagwi bini dophani bagwi, chini dophani bagwi, chini jatini bagwi bo joto kisu sacrifice khlainai. Bo bubagra wngtwtwi tini watwi, prantwi je kuno jaga go bo thangwi tongo chini borok dophani bagwi. Ebong tini corona somoi bo, bo bwswk jora chini borok dophano help khlaikha, norok nugwi mankha. Abo se sacha leader. Leader hwnkhe sudu ang Chief Minister chanai, ang MP chanai hwnkhe leader wngwi maya. Leader hwnkhe borok dophani leader hwnkhe borokno bahai khe seba khlainai. Abo se leader wngwi mano. Abo se ang sana muchungo. Ang tabukbo chini Patal madam no ang koyo je nwng bo political ta khlai sidi. Phaidi chwng baksa thansa wngwi chini Greater Tipraland no support khlaiwi chini Greater Tipraland nanai nai. Aboni pore nwng tamo party khlainai khlaidi. Nini ichha se abo, kintu tabuk jora chwng political thwngnani jora ya. Tabuk jora political thwngwi chwng divided wngnani jora ya. Tabukni jora wngkha thansa wngnani jora. Tabukni jora wngkha chini ha dophano mwthangnani jora. Tabukni jora wngkha chini Delhi ni Jantar Mantar ni je Tiprasa rokni je choba ni khorang thansa ni, abono successful no salnwi ni choba wngwi phaikha. Tamo haste ni lukurok bobo hai kok kaham twi norok haste o kiphilwi tong. Tei kaisa second number question je tini ni TPF ni ojamajwk borom gwnangjwk Patal Kanya madam, bo je TPF no kaisa political party hinwi gosikha ba 2023 ni upcoming assembly election o bo batainai. Batainani ukologo bini kok bo sakha je Tiprasa rok tabuk je soi soi mwthangna hinwi Tiprasa social bodol rok himwi tongmani, a bodol rok chaya, Tiprasa rok manwi soi sanya hinwi. Aboni bagwi borok TPF rok political party o phainani bagwi bawan wngkha hinwi samani. Abo tini bo bai sana muchung. Belai kheno hambai chini press media tei social media no. Chwng thangnai 27 tarigo chini dophani bagwi chwng nangmani Greater Tipraland sanani bagwi nai chwng jutto babe Tipra Motha chini logi oino wings tongo, IPFT, borokno twlangwi chwng ah jaga Jantar Mantar o chwng sitting demonstration khaikha. This is the first time in Tripura, I think, around, even North East one first time. Aswk borok 2000 borok gathering mani, mane historical victory. Aro even chwng nukha je mo hai ei program o first time, this is the first time kwbangma MPs rok phainai ah jaga chwngno support khaibaimani. Even chwng tabuk nugwi tongo social media o pura ta sara India ni borok, bibhinno state ni borok no chwngno Greater Tipraland no support khainai, we support Greater Tipraland, omai social media o post khaimani chwng nugwi tongo. Chwng lukurokno hambai rwna muchungmani hai se kok, norokni support, norokni surimung bai chwng tini Delhi ni phirogwi tongo. Chini aro program chwng khaimani success wngkha, chwng Delhi o kwlwirwi rwkha. Chini Pradhan Mantri no, Pradhan Mantri direct Bubagra no appointment ma rwkha, Bubagra tabuk salai tongo. Boni bagwi chwng lukurokno sanani muchungo, norok ta uanadi. Main hwnkha khe chwng 70 72 bosoro je chwng deprive wngmani abo ektano karon, abo wngkha thangsa. Thangsa kwrwini bagwi. Tini thangsani ekta awaj tini chwng Delhi kwrwi rwkha. Kisukhonni age chwng taisa kwtal kisa khanaukha. Bo saka kunu party, ang kunu political party ya. Mane no, no, ani ha ani sason phu. Yes, exactly. Ang support khaio nono, nini ha nini sason. Main kok hwnkhe tabuk NRC twinai se bo tabuk propaganda khai tongkha. Nini ukologo nono je chabi mothornai abo sabo chwng sini tongo. Patal Koina, nono chabi mothornai sabo, ang nono bektigoto babe ang hamya hinya. But ang nono kaham khe no sinio. Kintu nono chabi bai nono mothornai sabo abo srai srai nukjaknai bwskango. Lukurok nono tabuk investigation khai tongo. NRC bai nwng je NRC ni kok sao, yes, chwng mani o NRC khai di. NRC nini bwswk jora tei tini jora tei implement wngkha. Abo nwng public no bo nwng press ma khainai kintu. Kintu NRC bai to chwng abo wngya ble, chwng solution wngya ble. Ani jodi separate state jodi ang manya hwnkha khe, ang nini election phaiya na, hwnkhe nini ekta issue twi phaiya na, nini Ei NRC issue twi phaiya na. Nwng to puila no se sao. Nini statement se chaya kho nwng lukurok nono tabuk tamo wngnai. Patal Kanya no bui lukurok tabuk tamo wngnai bui lukurok no uansuk ano. Chwng sanani nangya. Bo tamo sangkha, "I am not political party." Ang political party kuno dino ang vote bachaya pho. Tabuk 2000 coming election 2023, you are going to contestant. Sabo bai khaiya naikha, abo bo chwng sai mano. Nwng sabo bai contestant khainai. Nini bwswk jora tei man power tong, abono chwng sana thangya. Kintu divide and rule ta khaidi. Dopha onek dukha hai se kok. Thwngjak mang thwngjak, ustar rwjak mang rwjak mang. Borok sal kwthang kwthang latha bai togwi poina butharjakha. Kintu o jaga o poribesh no, o same environment o phirok tongmani ta naidi kintu. Tipra Motha tabuk thangsani lama o tlangwi tongo, thangsa khainai chwng tabuk je jaga tlang tongmani, o jaga divide and rule ta khaidi hai se kok. Abo nwng salsa dophani curse manai nwng, obhisap manai nwng. Tabuk bwskang tei jora bubagrani bumungno karwi kuno party, political party, regional party kuno phano khai manya hai se. Abo proman rwkha public hai se kok. Nwng tini Patal Kanya Debbarma, nwng tini Patal Kanya Jamatia, nwng tini NRC issue twinai chwng Greater Tipraland ba Tipraland obo kuno issue kwrwi hinwi nai nwng sai tongo. Omo hai kubung abo kuno issue kwrwi hinwi. Are nini statement se chaya kho. Abono public nono khna feedback rwnai. Nwng tini je press meet khaimani, abo public reaction khainai, Tipra Mothani IPFT ni kun leader nono reaction khaiglak, nono chwng kuno dino press meet khainai, nono chwng reaction khaiglak ba nono chwng kok phirokglak. Public nono khwnani simi, nini press meet khaimani tini nobo public nukya khuna. Khwna phung aisuk ni simi public nono bahai khe reaction khainai nini against o. Aphuru nwng nukgana. Chwng leader rok khaina nangya, public se kok sanai tabuk. Samno Patal Kanya no bo leader tam khe, bo leader o chongnai Patal Kanya no bahai khe go MLA swnamna nang, abo public se chongano, nwng sayung sayung chongjakna naima bo nwng wngglak hai se kok. Abo nake boro bole boro se hinwi hai se kok. Kintu o somoyo, this is the right time to thangsa da dopha. O thangsa dopha thangjakma jaga o, o jaga ta kebeng di. Kintu aboni nwng pap mannai hai se kok. Last question. Tabuk to Tipra Mothani aswk thansani khorangno IPFT bo paithago, at the last moment borok manjukha. Tei thansani 2023 o bo sosol Tiprasano mwthangna bagwi thansani lama o no himlainai hinwi Delhi ni Jantar Mantar o phaiwi khorang tisalaikha. Hinkhe bubagra bo chikon chikon tei TPF no bo koi tongo. Aboni jorao je borok divided khaiya bagwi de o Delhi ni nok ni je choba, a jaga bok kaisa choba thangwi tongo tini, je Delhi ni Jantar Mantar o. Abo kebengna bagwi de hai khe Prime Minister no kebengna bagwi de omo hai khe thangkhana hinwi norok uansuk. Norokni thani ang to puilano saka do, boni statement se bul kho. Norokni thani norok review khaidi, nong oro video tongo. TPF jokhon tamo kok sa, 6 mas ni age, chwng vote bachaya. Chwng no rest, no justice, no rest po. Ekta poino TPF justice ni bagwi borok tini, ekta poino borok tini andolon khaikha. Khada khaikha. Kok tisaka thikno. Kok tisamani chwng kisu kisu jagao chwng nugo, kintu jutho babe Tiprasa ekloge thangsa khe chwng andolon khailai hinwi no justice, no rest pha phaida borok chwng bai phada phaikha. Tini nwng a jagao chwng milinai, joto Tiprasa milinai thangwi nai se chwng aro thangwi sanwi nai le. Problem to mo sudu bubagrani problem, mo sudu IPFT ni problem ya ble, Tiprasani problem le, Tiprasani problem o nwng NRC bo include wng phaidi, nwng Tipraland bo wng phaidi, nwng Greater Tipraland bo phaikha. Tabuk jodi tai kaisa odek land sanai bo bo phaidi, thangsa wng phaidi. Oro to chwng kemno khibiya ble, joto thangsa se, nwng NRC sankha bo, bo sankha Tipraland, chwng sankha Greater Tipraland, same issue le abo Tiprasani issue wng na ble. Phaidi, nwng khe nwng lor alada babe nwng tangwi a jagao nwng hodari khaina thang tongma nwng a jagao. Ha? Bektigoto nwng, bektigoto babe nwng to nwng tini Tiprasano nwng sak nangyawi, Tiprasano nwng ekdom sak nangyawi nwng tini nijini bektigoto ni nwng sarthoni bagwi nwng tini aro nwng andolon khai thang ble NRC ni bagwi. Greater Tipraland da kotor khok na NRC. Tini bo Greater Tipraland khe bo tos torjak li NRC torjak sio. Tar mane bubagrano se bo sinili hai si ble. Bubagrano siniya. Public khana aswk ni simi no Patal Kanya no abo swngya ready wng tongkha. Bono feedback rw ready wng tongkha. Hai phano ang tabuk bono koinani muchungo phaidi. Salsa le nwng ansa okra bai Patal tabuk somoi tongo. Bubagra ringwi tongo. Chwng bo request khaio phaidi. Chwng bwskangni choba last fight thangsa khe khailainai. Chini langma tongsak, chwng tai bwswk le thangnai, chwng tai 15-20 bosor thangano, boni pore chini phan komwi thangano, chwng thwiyano. Chwng je kwthang tongsak, chwng je fight khai mansak, chwng dophani bagwi samung khai thanglaiwi phaithangno. Bubagra to je thansa ni khorang no let's last fight hinwi 2023 ni khorang rw. Phiya ba chwng lai thangnai sal kisa swkang bo nukha TPF ni bwkhak twi no tangwi Tiprasa rok last fight nai. Aphuru se 2023 o se Tiprasa rok first fight nai se. Hwnkhe ki abo je kok twi samani ba tabuk je political party hinwi bo gosimani abo ki bo aswk thai hai khe bo state government o phainani ba aswk thai kaham montri se minister na bwkhe tamo hai khe uansuk khna. Na, na, bo uansukmani to, boni to omtwi no wngmana boni bektigoto bepar. Kintu oro bo tei kaisa bo clear ya. Abo public no bo clear khe saya ta. 2026 o chwng delimitation wngnai. Ba chwng census wngnai, borok bo naijaknai. Tabuk chwng around pure chwng tabuk 29% se tongo. Kebo 30% hinwi sao, kebo 31, kebo 32 hinwi sao. Jodi 26 o, 2026 o jodi chwng delimitation wngkha hwnkhe, a jagao chwng buini borok to bari ma bari tong ble. Ha, oro tang basong nang muchung liya, abo sajaknai tongmani se sai mali oro aisi. Kintu 2026 o jodi chwng jonogonona wngkha hwnkhe, ang 31% tongmani ba 29% tongmani ang komi thanai. 10% komi thangkhe ang 20% se wngnai. 20% wngkha hwnkhe ani state ni je seat tongmani, ani je ST category tongmani, abo ultimately bo decrease wng thanai, bo kwmai thanai, komi thanai. Abono chwng narwknani, jodi chwng thangsa khe, jodi o chobao chwng phainai thangsa khe, chini je Greater Tipraland je choba, chini ADC area je choba, chini Tiprasani je choba, o chini omono phano chwng rokha khai narwk mankha khe, ha, delimitation o chwng komi glak hinwi chwng asa khaio. Kintu bo khe tamo naikhe, a jagao bono oino borok silai suhorwi tongo. Bai Patal no oino borok silai suhorwi tongkha, bo khe guli se silai guli. Kintu bo, boni bektigoto phaidani bagwi de abo tamo wngkha, abo public jawab rwnai se. Kintu public no eto buka mone ta khaidi, public bebak no justify khai tongo. Ani je paithak kok swngmung khe, norok to thansa ni mari phainai IPFT bai norok Tipra Motha phainai, Delhi ni Jantar Mantar o norok 2 din ni achuk lainai, je norok manthai no sanlai phaikha norok. Abo haste o norok thangwi tongo. Haste o thangmani yagulo norokni puila samung Greater Tipraland eba Tipraland ni samung no twinai borokni bwkhao norok bahai khe thangnai puila je norokni samung. Chwng mono lukurok chini bagwi belai kheno maya gwnang chini Tiprasa rok chini bagwi suri tongo. Chini movement to belai kheno success, chini movement success wngkha. Hwnkhe Bubagra no already appointment ma rwkha chini mananiya Pradhan Mantri, bo Bubagra no appointment rwkha. Abo chwng koyek din bisingo no khananai Bubagra ni khuktwi je chini Jantar Mantar thangwi nai je historical je chwng movement khaimani abo, aboni result chwng public thani tlangwi tongo je chini Jantar Mantar thangwi nai chini program Bharat borsho o mono puila India o mono first je North East ni ekta big movement wngmani. Kintu o movement no pura sara India ni borok joto MPs theke arambo khainai joto leader rok tongmani, top top leader rok phainai oro sara ma rwphaikha. Abo public nugwi tongmani nok social media ni bisingtwi. Hingkhe chini omo solution tamo wngya wngnai ba? Karon boni bagwino chwng tei thangsa wngna nangnai, chwng lukurokno thangwi pirinai, chwng jodi bwskango 2023 ni age chwng teibo jodi thangsa wng mankha hwnkhe chwng kintu 70 72 bosoro chwng je deprive wngmani, je bo chwng buini dopha bai bohogo ustarjakmani, abo chwng phirok manani tei bisi kwrwi kha hinwi chwng lukurokno chwng kok pirinai. Tongma se mochomsa. Aroni bising se baksa yasi beser twi ongkhorwi thango, baksa ba yasima bura beser twi engkhlai thango. Buphuru bo thansa wnglai sino, sabo ba bwswk sika, sabo ba bwswk siya sawi maliya. Bo lama twi himkhe ba dopha mwthangjak sinai, bo lama twi himkhe dopha thang sinai. Tangwi aswk chapjakya wngkha, tabuk uana laijak nungnai sinai lukurok. NRC ni mungwi, Tipraland ni mungwi, Greater Tipraland ni mungwi kok salai mangda, yasi sulai mangda, kok eglai tonglai sinai, thansa bo buphuru wng sinai. Mokol lok laijak, uanama kuthugo hapjak dophani uansuk kwrwng lukurok.